Godmorgen. Ullumikkut qulereerlunga. Qangami vloggerit ila. Jep. Kiisamius ila siallerunnaarluni, anorlerunnaarluni pisoq. Massakkut nerisassarsiornialaalersoq. Ja. Poortuannguamillu kammatsinnut nalliuttumut. Utoqqarmut, utoqqanik. Kinia. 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 30-liisumik kapsoriassamaarpugut aamma. Akiniaasoruna. 30-liingamik nammineq taama taajartinnikuummimmi. Silagissuaaggerpoq. Silagitaaginnga ullumi maanga piguni, kiattorujunngoruni, ipilerutta. Huu! Assaa silagik. Oqaasissaq annisereerakku immaqa allanngussaaq. Assaa siallerami ullut marluk anori. Immiussisinnaanagaluunniit uagutsinni nipaa ersarigaarami nipaalu uanga nuisatikkusunnanga. Anori uppisissimagaa. Umiarsuaq tikileqaaq. Uu, naatitannuttaassi. Naa. Franskisulerpunga, paninitulerpunga. Taava qanormaa mamarisaa hyldeblomstdrinki. Taavalu naatitat aggoreernikut. Kisianni franskiinnaanngillat, franskimmussuartut. Pølsedej, mamar. Deres tang. Uanga taava taanna kulaartarsuunnginnami. Eqqaamanngilara mama. Illut nerisariaqarpat assinik tigullugu. Silagissipara. Seqinnarissuaq kiassuaq. Aammalu nunittugut. Es. Ila inuit. Inuit, inuit. Aasaris. Tumikkai. Kaffisoriarit. Uangaassi ittoornermi ingillunga oqassaanga. Angutaatiga kaangini aallertuliuttarluni. Kaffisoriarneruna uanga sungiussinnaanngikkiga. Kaffisoriarnaveersaartarpunga inuit immaqa taanna kammalaaterput ataaseq aalajangersimasoq immaqa uanga kisima kaffisoriarfigisarput. Sinneri allat kaffisoriarfiginngisaannaq. Uanga qaaleqpunga nerinnera. Sutorpit? Suunerput alisakkat, imaattoq qanormaa taava raajat salaatinik taasarpaat ila immaqa eqalunnik. Eqaluit taava raajat salaatit mayonnaisilerluinnarpoq suut sanasarpaat taava mamat. Kammakasippoq taanna iggarisakkut aamma umimmaliorsimasoq aamma taanna Susoqartoruna. Sapaatip kalaallit, sapaatip. Taava umimmattorputit. Umimmattorpunga, flødekartoffelerlugu. Taamaalioriarlunga illit sunaanerput kaagi tigusat qaalereertigalunga tamusseraluarlutillu nungukkumajunnaarlugu aamma taanna neriusaarpara. Ai. Silaannaqaaq. Haissakia angerla. Usi X Gamesertorsuinaasi aallatsipput soormi X Gamesertut unnuaq isiginnaarpagut. Nuanneraluaannarpoq naas X Games immaqa uanga qangama 2008. 7-miunngikkuni malinnaaffigisalerpakka kisianni ajoraluartumik unnuaannakkut aallakaatittaramikku unnuaannakkut eqqumasariaqartarlunga. Nuannersorujussuupput X Games, massakkut Austin immaqa Texasimi ingerlanneqarpoq. Summer X Gamesertarput aamma Winter X Gamesertarput. Extreme Sports tassani aallakaatinneqartarput. Unammersuartarput, nunarsuarmiut tamakkerlutik ilaanni ajorput kisianni naluara qanoq kvalificererpiartarnersoq kisianni Brasiliamiut unnuaq takusaqattaarpagut Amerikamiullu ilaasa unnugu qallunaat ilaassaaq qallunaat ataaseq ilaarpaluppoq. Malinnaaffigisartorujuuakka uanga ukiut tamaasa erinigisarpakka ukiukkut aasakkullu. Nuannersorujussuuvoq. Grillereerusukkaluartunga unnugu seqinnarissuaq aftensoleqalerpat qanorlu qamani grillereerujoorluni nuannertigissagaluarpoq. Grillereerusuppit? Uanga qaningaarama. Unnugu. Aatsaat sisamanngorpoq. Immaqa. Takussaaq. Paasinarsissavarmi uanga grillererusoqqeqqeqqinnaarpunga. Qangarsuarli grillikkani nererusulerpunga mamartarneq. Pinnersarfia Usi aamma nutarternikuuara, sinittarfik anginerpaatsinnik nuullugu takutissavara ima qanittumi. Suliu immiusseqqinngitsoq immiussiniarluni ilaanni piffissaaleqinartorujussuusarami ima kisianni ullumikkut vloggerpugut marlukassaalluta neriullunga iluaqutaassasoq. Taamaammat una ilaanni immiussisartunga piffissaaleqisaqattaaraangama sualummik isikkut ataasiinnaq sanagukku taava oqaluinnartut assigiinngitsut immiussuutissavakka. Tassuuna videorpaalunnik sanasinnaasarama ullut ataatsip ingerlanerinnaani taava ullut tamaasa saqqummersinnaalluni. Sungiusimajunnaarsimagiga siullermik aqullaqqittorujuugaluarpara massakkut videoteqaruma uploadereernikunik, utaqqisinnaanngingaarama ullut tamaasa saqqummersittarpakka siullermik sapaatip akunnerani ataasiaq saqqummertaraluarama taamaammat qanoq iliorpiassanerpunga vloggillattaarusuttunga aasarissuaq sualummik videoni ulluinnarsiutini saqqummerseqattaarusuppunga. Ukiorpaaluit qaangiuppat takugutsigu aamma aliannaarferpassuaqarniassagatta, nuannersoq Nuulluunniit allanngortuaannarami aamma Nuuk allanngupiloorsinnaanera qanoq sukkatigisumik takusinnaaniassagatsigu. Kingusinaarpit, asiusinaarpit? Qinngarisaqarpunga biilerlunga. Nujakka uunga quppertarakkit. Taava ilaasuinnaagaangama nujakka quppeqqanerit killormoorlertarput. Ugguuna taakku imannak imaassaqattaarput. Taava niunerit tamaasa imaassariaqarluni. Taava uninngatiinnarukkit uunga tamarmik saattarput. Uanga suna qanimmi. Massakkununa. Pisiniarniaraluartugut. Tassa inuinnangalaartarsuuvoq. Ila inooq. Kusanartumik misuttartut. Inuit misuttarsuupput. Aamma pualalaartuuvoq. Peqquteqarpoq. Jaa. Queqarfiusassuit piiarai. Nujakkaakut aamma imaattorniartalersut, qaammapiloorniartalersut, qalipaatikka immaqa nukilaattunngorsimagamik taamarsuaq aasakkut imaluunniit seqinermiikkaangami qaammapallanneq ajoraluarami massakkunaasiit maani saatungaani qalipaataa nungupallattaalerpoq, eqqarsaatigigaanni seqineq sakkortoorujussuugami qinngornerilu assigiinngitsuullutik. Taava qinngornerit assigiinngitsut marluk amitsinnut peqqinnanngitsorujussuupput UVA, UVB-lu. Taakkua qanormaa illersuuteqartarpagut solcremerluta, kisianni ilaanni UVB-muinnaq cremeqartarami taakkua taassuma cremeraanni iluaqutaaneq ajorput. Taamaammat solcreme misissaguit misissorniariuk UVA, UVB-mik allaqqasoq. UVA itinerusumik qinngorneq isertarpoq amitta iluanut, UVB amitta qaavaniinnaanerusarpoq, taannaasarpoq uutsitsisartoq amerpoq uukkaangat soorlu malunnartarpoq. Taava UVA amitta iluani sunniuteqartagaarami eqingasulinipallattarlutik. Taava aamma nujakka taamaappoq, UV qinngornerani qalipaataa katagapallalertarpoq, taava taamaammat qaammartarpoq. Soorlu eqqarsaatigigaanni igalaap saavaniikkuni annoraamineq qalipaatigissoq ukioq ataaseq. Taava ukioq ataaseq qaangiunnerani qalipaataa nungoreersimasinnaasarpoq. Taamaammat illersornissaq pisarialerujussuuvoq, allaat uanga nujakka UVA, UVB-mik illersuummik seqqartartalernikuuakka. Piareersartunga videoliara kingullermi tassani ersippoq seqqartalaarikka qaammariartupallannginnerussammata. UVA, UVB-kkut eqqartornagit imaattoq amiit kusanartigineqarpassuit. Immaqa qaqortiginnasi. UVA, UVB. Imaattoq utoqqarpalunninngupallassaaq uani. Uani salillius. Kisianni ilumoorpoq kræfteqalissutaasarpoq. Annertusigaluttuinnarpoq kræftertartut amikkut, taamaammat sissuerluta, sissuersinnaaffigut assigiinngitsorpassuupput, soorlu isivut uku qaqortut illersorsinnaannginnatsigit, issaqartarpugut UV-mik illersuutitallit. Ima niaqunngusarpugut aamma qinngorneri pivallaaraangatsigit, taamaammat illersortuaannarluta peqqissuuniassagatta. Okay. Qalernerit kusanartorujussuupput, kisianni massakkut cremeqarput alertitsisartut. Ima sooq taakku seqinnisaassuugut utoqqarpalussarujoorluta uffalu cremiinnarsinnaalluta. Botox. Botox. Botox, aamma. Ima, toqunartoq. Tamatta toqusussaavoq. Ai, eqqarsartariaasialiaasi. Allaqqi illersorniarsarisussaagaasiit una. Ilissi tusaaniarsarilaarniarsiuk uanga tusaanngisaannarpoq. Tusaasanngilaagami. Paraglider tassa qanoq ersippoq. My man, my man, my man. What are you doing? Qaajassatit qalipaaja. Qaajalerpit? Yes. Aamma? Aalisakkat. Vloggerlunga puigortaringa. Nerisassanut piareersarai utaqqerujoorinnga uanga istererinnga. Qalipaajarlaat. Mamartut. Peqqinnartut. Tassa peqqinnartut isumaqarpoq peqqeqattaaginnaavilluta puallarluta. Ja. Restaurant. Ja. Bon appétit. Qanoq ippat? Aamma. Palla. Arfininngornerup unnukkua sulerivugut. Alersi millionit maniniarput. Milliard. Ais. Nå. Manereeruk takussuasi. Ammassagun. 5 minut qaangiummat alersi millioni. Tamakkerl. Ammassuara. Seqinnerissarsuulluni ulloq naalerpaa. Initsinniiguni anisariaqarnikuulluni anisuu. Vloggi tamaanga killikkallaannalerpagut. Ja. Massakkut aqqaninngulerpoq unnukkut. Taamaalilluta takoqqissuugut immaqa ulluni qaninneq. Ajunngikkisi. Takuss, godnat. Bye. Bye.